Durus malinggih irika. Tunas titiang ring sisi kelod, ledang mangda dua baris irika. Santukan kalangan buin kosah pisan. Malih pisan majeng ring semeton pekalang, durus kantun krama dué. Dong penasaran, terpeleset. Wah, cek, cek, mati, mati. Lanjut. Ayo, itu. Oh, kowe orang mereneng, mereneng. Yurin, semangat akhirnya. Ah, liwat, liwat. Konsentrasi, konsentrasi. Tarik napas. Ci. Ci, ci, ci. Ah, sing ada ci. Ci itu suara. Bakat peng. Sek, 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 sek. Ini bagus penasaran kan cicing. 3 jam apa ya sih pakai ini obat penasaran? Oh. Ini orang wayah ini. Onen, onen. Onen. Iya, umur tiang jani yuk, mara 19 jalan. Wayah, wayah, wayah. Dini anak sing adu kejo, bang, di tengah kalangan mau colek bangun. Bang, aku bunuh apa-apa kayak gini. Kan semangatnya nih Bayu nih. Baduyut. Eh, mati, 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 mati. Ding, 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 ding. Eh, Ida dané sareng sami penonton titiang niki kraman titiang ring Balang. Oh, wénten sané saking dura désa. Titiang nunas tepuk tangan dumun, maring sekaa gong titiang, alit-alit titiang. Sangkané wénten cara janiné niki, cara mangkiné niki, alit-alité niki pawikan nyuarang tetangguran. Sinembrukan. Ada suara pesawat? Sinembrukan. Mula berdua-dua. Tepuk tangan lagi. Kedékén lah keprek walaupun sing lucu ya kedékén. Ulian ica ida dané tiang lebih semangat tadi dengan kurang ayah. Tiang nyerot né, ngeluntuk. Kalau ngebah penganggo baru, kéné tiang endut penganggo. Aduh, né raris titiang. Mamarekan raris iriki titiang dados genarwa. Apa ugané boleh ngomong dadi genarwa ini di mana? Asa bagus ini orang dadi genarwa. Sakana, sakana, ya. Lu mesti kena gitu dong. Aduh, né tiang ayah iriki ring swarga loka. Bedén swarga. Nah, kan? Bedén swarga. Anu hidup ke swarga né. Jadi di swarga né ada né ayah. Kawan. Apa tuh ini? Oh, ayah. Aduh, né tiang ayah iriki ring swarga loka. Ngelah nyamon. Nyama madan I. Dia lagi patuangan cari cuma. Aku rahasia. Madan I Ketut. Bobo. I Ketut. Bobo. Adi bobo. Merah jadi di sini gitu. Bobo. Nah, itu satu ini bakal serius ya. Aduh, né ngayah tiang iriki ngajak nyama adi cerita. Madan I Kartala. Itu cerita aja. Tekaning teka I Kartala. Mau nyawa ajak gua ajak joh saé. Joh saé bagaikan bumi dan langit. Sombong masih ini. Merasa bagusan. Habis ini ada bajang-bajang ini di malu nih. Penontonnya. Untungan kesempatan aku Bruno ini. Iya, iya. Dia merkak-merkak kali-kali. Dia ngaliang lagi, saya mulai jauh 180 derajat, tiang ajak adiknya. Yén tiang leh bawan tiang bingar. Oh, kumis nyempe. Bagus kan? Bagus. Oh, yén iya jak luwihan kén lemo. Apa men orang? Ya jar, ya sesai manus. Ya sesai ngamah kemarin. Kalau jak lemayang-lemayong gitu. Cara matmu sing, cara hidup gitu. Syukur hidup. Begitu? Ah. Ya ngalih, aji ngalih cewek ajak adén tiang ini. Tuh. Ya misi ngerayu, budak misi makening-kening aja. Dar, onyang, dar. Jak dar, onyang beli dar, dar. Yang sih beli sisir. Jelek di ngajang. Konyang, konyang, ber-beran jang jelek kaine. Bila perlu nekat ben-ben tani yang dikonen laksana cang orang udah nyanyi. Ini mulai sedih. Kenapa sedih? Ini seorang yang tekun tuh. Dia kan taruh ya di balik omongan. Mirip di ketan beli ini cara malu yang sing hijau sih. Duangi ke kertas nih, lok-lok beli baru. Ah, masa? Ijo betul kan nak mengkon lunas? Kita nginjek kan aman. Lunas. saja né. Ya jelék nyama orang. Manak saja mula cai jelék, Jod. Takonin ida dané né. Mula saja cai jelék. Sayuwakti nika ida dané sareng sami titiang jelék niki. Adi sing main dukungan ini. Ya, kénkén maksud ciné, Jod? Kénkén maksud ciné? Maksud beliné ané kénkén? Anaké ané madan ngigel ngaturang ayah. Adi cai jak nembas kéto sing orang-orang. Jelék-jelékan beli cang uli di tengah kalané, begitu cang pesu dadi. Ah, kasihan lele. Baper, merasa lari banci jelék sing. Oh, kenapa di? Jelék cang itu. Mirip beli jak lungsang. Loh, saja cang, dadi nyama cang gedénan, nak gedénan masih luungan. Lekan malu dang. Eh, luungan. Begitu ya, kan hitungannya sami beli. Anaké ngigel, kénkén cang matakon, kénkén cai jani. Mén kénkén sih. Ada penabuh pang maan masih tugas. Mén kénkén sujatiné anaké ngigel? Ulang. Ulang. Kok betelap lucu kamu lah sini. Celep. Oh, pesu ke tengah. Eh, gitu. Pesu di kalangan ke tengah. Oh, kita mah pesu di tengah. Begitu? Jumunin magending. Magending, cang. Oh, pang dadi cang mabalik. Pang tawang cang seken cai. Dong, apa jelék gitu. Yén mula jelék. Dong karpet alami. Karpet alami mara terpeleset perasaan gitu kan. Titi berlaksana. Ya luung cekelan cai, Jod. Lu yang patut aku itu. Auta. Bener saja cara gending cainé, Jod. Petiti berlaksana luir, dagingé pinih aji paidepané aji pakenohané ané suci. Sinah melah lamun nangis, Jod. Auta. Oh, gitu. Kebacang. Oh, nu, Win, lanjutan. Besuun monto, Win. Sing nu, Win. Sing. Kubicang, Win. Buka gending cai neta, Dut. Pang sing cai nyanyi yang luar bisa. Nah, ada begending cai itu resepang tuh. Resepang iki. Pang sing cara mara ini beli jang nyelekang nyamuk, nyelekang anak. Sangkal dulu gending itu perlu di apa yang dia buka bisa ngebakang bungut bagian gending. Kapan sing jang resepang ini? Nah, jalan aja. Lah, boleh bungut beli kan? Boleh. Liu gending itu. Men, oh, kéngkén sanajan gending cainé itu, cai bang idang laksanan gending cainé itu. Matiti ban laksana to. Oh, artiné? Oh, laksananya né luung agon titi, dia laksananya lek, agon titi, lek, titi, lung, nah, jalan, lung, beli lung, agon, agon. Oh, beli lung, ada kualan, kualan. Titi né lung, asal pengajan titi né lung, berarti laksana dini né lah, agon titi. Itu. Itu artinya. Nah, sorry satu kali. Mapangancan hidup suci. Oh. Artinya? Pikiran harus suci, harus bersih, harus jernih. Itu praga jang nyelekang timbal dong, ya. Anak pacar. Faktanya kéngkén? Ci udah jelek. Jelek, ya? Jelek luang. Bagus dini, Jo. Bagus beli. Oh, gini, gini, gini. Pang sing kadung nglantur nih, kalau jangan jago, oh, bin sabah. Nah, benar, Beli. Ada nih cai ajak beli dini. Ngayah. Ngayah. Di swarga. Dadi genderuwo cai ajak beli. Genderuwo. Eh, genderuwo. Genderuwo. Ngacurang ayah. Ngacurang ayah. Di swarga loka. Di swarga. Nah. Ngiring raris dané sugra. Mangda nénten keni cakra antuk wibawan. Ida Hyang Betara Iswara. Oh, Suara kaya mangké. Durus inggih Ratu Hyang Iswara, titiang sareng adi titiang sampun majantosan iriki nyantos di pamedal Ratu. Dolakanku makalaksana. Ayo, titiang. Ayo tunaning pariyatna. Apa? Ri lampah sira. Hyang Iswara kaya mangké. Wah, inggih Ratu, titiang nénten ja lempas. Jagi ngiringang sapamedalan Ratuné sakadi mangkin. Durus medal Ratu. Jumujug marikanang Raja Manala. Jadiya. negaring Semeru. Ratu lan boya-boya tios sakadi Sang Hyang Waruna. Oh, ya bagus. Bagus. Déwaning samudra. Iya. Wah, ini dia. Woi, kebagusan atiné. Wah, sing maruang penasaran. Sing maruang penasaran. Yang kena kumis ke lawang. Tapi dia bagus, penasaran tuh. Bagus, tos, tos. Ada dua, ada. Ada sakit jangan, sakit jangan, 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 aduh. Jangan, jangan sampai baru. Yang mau kirian, itu ada ratu dados bos. Ini dia. Aduh, aduh. Aduh, mari kanan. Benar. Durus mangkin ngendika ring titiang sareng titiang. Bahwa Kaya titiang ojang. Nah, paman, paman parekan gelah ajak dadi. Apa né sané mawinan? Sungsut ikang manah I Ratu Sang Iswara sakadi mangkin. Terus. Mapan anu, kaiketan sira Betara Siwa, wetekaning sira Déwi, mari konang kados pada menang. Wéntené sakadi mangkin Ida Hyang Betara Siwa kelawan Hyang Déwi Tedun marikanang mercapada. Nah, niku sané mawinan. Wuh. Jagaté ring Praja Menalu sakadi. Benar. Warakan bunga beruang. Inggih titiang Ratu, masih déwék, durus Ratu mamargi mawon. Sira Sang Hyang Iswara sampun ana ring catus patra kalian kaya mangkin. Niki sampun kedaduan titiang sampun. Durus, ya, Ratu mangkin napi jagi pasang ring Ida Hyang. Lah, kaya mangkin Ratu Sang Hyang Raja. Nika té sané mahawinan, Sang Hyang Ratu niki sampun pawikan. Inggih, tedune Ida Hyang Betara Siwa kalawan Hyang Déwi Uma mametuang Panca Maha Buta raris punika. Mametuang sira. Ratu Hyang Betara Brahma, iki sampun wénten ring dalam kakung, kasarengin Hyang Betara Iswara. Durus. Ratu Hyang Betara Brahma, medal sakadi mangkin. Mapan! Brahma benar! Wong purusane buta malah dimaksud. Iya, iya, dia di dalam aku. Dara tuane putran Brahma marga suwarga. Benar. Oh, betul banget sing sawya. Oh, liwat. Ulun marang dalang samian. Niki sampun niki dalang kakung putran Ratu Betara Brahma, mapan sampun polih anugraha wenang mangkin. Ida Menak Sang Hyang Wisnumaya dadi nglebur kamala papa mercapada. Alang kangkung. Tuan mundur senapak nglebur kamala. Terus Ratu Sri Hyang Betara Brahma sampun kajantos mriki sareng anak Ratu. Durus dumun atur kalangan ring sisi kaum mangda mundur pada titik, sisi kelod mangda mundur. Diatur kena kosak. Durus Ratu, Ratu tedung sakadi mangkin sampun kajantos niki. Bapak, Panca Maha Bhutan sira Hyang Durga. Anu marikana kados anu metrayu kabutang kayu kayu. Anu kayu kayu. Sira Sang Hyang Kala Brahma Bakti. Walahan, walahan dini Sang Hyang Kala Brahma. Wah. Hyang Brahma Kayuhan. Wargi Ketri sira tawang kampung sira maradana sira Hyang Brahma ucapan sira Sang Hyang Iswara. Luar biasa. Sida dewa raja. Yan sama ana satu lagi. Waktu sira Sang Hyang Brahma. Kalau aku waktu Mapan sira Sang Hyang Iswara, ya kayu anuti rupa, matma, panas, pati raja. Bener, bener, bener. Ulun. Sang Hyang Iswara. Siapa, siapa? Sira, mari kita makan. Ayo, sira. Panas, pati raja. Terus, terus, Ratu, makin yang Ratu Iswara. Terus, Ratu Sira. Menuju rumah Ratu Iswara. Nah, makin Ratu. Terus, Ratu, terus. Lurus, Ratu, Ratu Hyang Iswara. Tetunin mangkin mriki ring Raja Betara. Papan Brahma, Wisnu, wus menanti. Memang, Papan sira Hyang Betara Wisnu. Sampun menanti. Hyang Betara Brahma. Lurus, Ratu, mangkin. Raris mangkin Sang Hyang Pasupati, wenang mangkin ngelukat nglebur. Oh, bener. Yatno, yatno. Amamong jiwa premananda. Rikala tumedun sira Sang Hyang Iswara. Apa? Utan sira Sang Hyang Iswara. Bepraya apawi adi kena lelapan. Yatan samakala. Tan durga menanti sira ngerukang di tanah jagat. Tan durga menanti aku. Tak bayar raksasa di tanah jagat. Ada siapa? Sira Sang Hyang Brahma Wisnu Iswara. Sira Sang Hyang Ratu maka yan prana mamu ita. Wiparaya tanggal sira Sang Hyang Roh. Barang, barang. Akan tiragan sira Sang Hyang Roh. Ampun, sira Sang Hyang Roh. Dateng maring anak dados pada beprayo anglukat sira Déwi Uma. Lombok adi. Sida Déwi Durga mandadi Uma Déwi. Yéti sira. Rama Wisnu ketekaning Iswara. Wajan pasangga. Waliwus pamikiran sira Sang Hyang Roh. Luhak akena putata. Pamakane merta, uang cipta. Wah, ripah, lo, kinawi, anang jagat raya. Adia pemedar ring kanang jagat raya. Arwita, arwita ritual sira dalam agung. Sira pamikiran sira. Sang Hyang Tinggi. Ada luir beda ikanan jagat raya kaya. Beri banyak sira, Batari Durga tenun marikana sira kanoman. Mapan panenunan sira Sang Hyang Durga marikana sira. Aluh marikana bali agung sira Saraswati Paradéna. Wantian kumeter rikana pertiwi tanu bayu tejo angkasa makulinawi pranggana. Waduh, mamurti sira Batari Durga. Sakna. Singgih dakta ingandika papan Hyang Tunggu Ekraya. Ampun tiang lumayu pamekasane. Wah, Sira dalang kang ulun Hyang Rohini. Sira panugrahan sira Hyang Betari. Sang Siwa Brahma lawan Sang Hyang Panca Mahapuja. Wataman ulun manadi Hyang Roh. Sira Hyang Brahma. Apan sira mijil patembahan manadi Sang Hyang Salatiga Sakti. Ulun anugrah lawan sira. Amulya mamuat sira. Ring kayangan désa. Ring manusa ring madya padi. majeng prasida ing Betara sinareng sami. Malih bokong disampun wus Ida Betara Ayu. Mamargiang pangingkeran. Ledang, irika wau nyatus pamargiang lampah majeng ring prasida Ida Betara sami. Banget tunas ring Ida majeng ring prasida Ida Betara. Sané sampun kerauhan. Ledang pecalang sami antuk ring jero tumut. Malih pisan majeng ring prasida sané sampun kerauhan, ledang mangda ngiring ka jero tumut. Thank you. Aduh. Hei! Halo.